Wow, lihat teman-teman. Wih, banyak sekali tumpukan mainan yang berlumpur di sini. Wow, ayo kita kumpulkan satu persatu, lalu kita masukkan dalam keranjang sini, lalu kita bersihkan. Tapi sebelum itu, jangan lupa di like, comment, share, dan subscribe ya. Let's go. Wih, yang ini mainan apa ya teman-teman? Wow, keren. Wih, sangat kotor dan berlumpur ya. Nih, keren. Gokil sih. Wow, ini apa ini? Wah, ini hewan sepertinya. Wih, ini motoran sepertinya. Wow, ini apa ya teman-teman? Wih, keren sekali. Wah, mainan senjata. Wih, keren. Ini mainan apa ya teman-teman? Wah, ini hewan sepertinya. Wih. Wow, gokil sih. Wow, yang ini apa ya teman-teman? Wih, keren sekali. Wow, yang ini mobilan. Wah, mobilan apa saja ini ya teman-teman? Wih, keren. Wah, yang ini mainan terakhirnya. Kita kumpulkan. Lihat teman-teman, mainan sudah terkumpul. Ayo kita cari bersih lalu kita bersihkan. Wow, lihat teman-teman, air bersihnya sudah ada. Kita bersihkan mainannya. Wih, kita bersihkan dari mana dulu ya? Wow, yang ini dulu deh. Yang ini apa ini ya? Kita bersihkan. Wah, ada bulldozer. Wih, keren ya teman-teman. Selanjutnya kita bersihkan yang ini. Ini apa ya? Kita bersihkan. Wah, ada mobil polisi. Wih, keren. Gokil sih. Selanjutnya ya. Wow, yang ini apa ya teman-teman? Bersihkan. Wah, ada mobil pemadam kebakaran. Keren. Selanjutnya, yang ini apa ini? Hewan sepertinya. Wah, ada Coke. Sapi. Wis, dance. Next, kita bersihkan yang ini ya teman-teman. Apa ini? Wah, ada mobil truk pasir. Wih, keren. Wah, kita bersihkan yang mana lagi ya? Wow, yang ini aja deh. Mainan senjata. Senjata apa ya teman-teman? Wah, ada mainan senjata T-Rex. Wih, keren. Kita bersihkan lagi. Wih, yang ini ya teman-teman. Apa ini? Wah, ada motor balap. Wih, keren. Selanjutnya, wih, yang ini besar. Kita bersihkan ya teman-teman. Apa ya kira-kira? Wih, ada mobil bus. Wow, mobil bus penghantar penumpang. Wih, keren ya. Nah, ini teman-teman, ini apa ini? Wah, ada mobil tronton. Widih, keren ya. Selanjutnya, yang ini apa ini?
Wah, ada truk molen. Keren. Wih, yang ini selanjutnya apa ini teman-teman? Wah, ada helikopter. Wih, keren ya. Wow, ini selanjutnya kita bersihkan teman-teman. Wah, ada mobil monster. Oh my god. Wih, keren. Wow, yang ini apa ini? Wah, ada ekskavator. Wih, gokil. Wow, yang ini selanjutnya. Wah, ada mobil jeep. Wih, keren. Wow, ini ya teman-teman. Wih, ada bus teloret. Wih, keren ya. Wow, yang ini selanjutnya. Wah, ada Skibidi toilet. Wih, keren. Wow, hewan lagi sepertinya. Oh, ternyata kerbau. Buffalo. Hi, mantap ya. Yang ini selanjutnya. Wah, ada jet tempur. Widih, ini mainan terakhirnya teman-teman. Wah, ada mobil Lamborghini. Wih, keren. Lihat teman-teman, mainan sudah terkumpul semua dan bersih. Jangan lupa di like, comment, dan subscribe. Besok kita bersihkan mainan berlumpur lagi. Bye bye.